Hola amigos, sean bienvenidos a otro video más. El día de hoy venimos acá con la familia. Venimos a hacer un día de campo. Pero de primero van a limpiar un poco porque han venido de otros canales y han dejado muy sucio. Ahí van a juntar juego, unas piedritas, Manuel. ¿No hay? Uy, ya los niños ya andan allá mojándose. No, que no. Vieja, póngase aquí atrás. No puedo doña Neida modelar, venía. Ay, no, Lalia, me va a bajar el cojo. No se lo bota. Es que ella no quiere que tenga lo que ella tiene, dice. Ajá. Bien dije yo que a Tonita se le había perdido un pantalón, ya fue los que dejé venir. Una calzoneta de las que dejó venir ese día. ¿Se da cuenta cómo es de chambona? Y para poner así la... La Alga trae hambre, por eso viene precisa para juntar el juego. ¿A que sí? Yo aquí le estoy tapando el aire. No, hombre, no se lo vaya a tapar mucho. No tapar el aire. Me va a pasar el aire. Esa es otra cosa. Ya comenzó a arder, a agarrar fuego, dijo la leñita. ¿Qué trae de bueno, doña Neida? Yo, ¿Sí? huevo. Eso nos va a dar de almuerzo. Bueno, el día de hoy venimos acá a cocinar a la orilla del río. El día de hoy vamos a estar aquí puro chapín, ya que en otros videos, ¿verdad? Hemos estado cocinando lo que es carne asada, pollo asado, tantas cosas, ¿verdad? Pero el día de hoy vamos a hacer una comida así chapín a la orilla del río. Y ahora con mi familia, Álida, doña Alba, mi hermano Manuel, mis hijos, los hijos de Álida y también es nuestra amiga o enemiga o compañera. ¿Cómo es? Como quiera. No se hueve porque hay Mi Dios. compañera, Uy, vecina. vecina, ¿no? Ay, así todavía su cuñadita. Dijo la Eva, úchale. Échale. No, pues el día de hoy vamos a cocer unos huevitos. Vamos a hacer unos huevitos duros con chirmol de tomate. Ya, el Chucho le quiere comer los huevos. Mire, pues. Estos son de gallina, estos son... Pero mire, pues, ahí la piedra quiere más alta porque le va a apagar el juego. No, hombre, no lo paga, más rápido lo va a cocer. Van a echar los huevos. ¿Sí? Yo traje mis huevos. Ah, trajo sus huevos. ¿Los suyos o de quién? Caliente el fuego, el agua. ¿Compró o se los fue a robar a la vecina? ¿Ah? ¿Compró o se los fue a robar a la vecina? Ese es más rápido. Más rápido va. Ahí conocen mis huevos que están más grandotes. Ah, vaya. Están más grandotes los míos. Le gustan los huevos grandes. Ah, ya vio, le ganó su mamá. No, le ganó su mamá. Su mamá tiene más grandes los huevos que usted. Mire, está más grande el mío, mire. Oiga, pues. Ay, Dios, lo mío está chiquito. O sea, los suyos, ay Dios, los suyos. Pero son mejores. ¿Será? Porque son de gallina. Ah, eso sí. Yo les gané. La piedra quiere más grande para sostener la parrilla. Bueno, ustedes, ¿y dónde fueron a fabricar esa parrilla que traen ahí bien acomodada? El Manuel la fabrica. Ah, ella la fabrica. Ah, bueno. Endereza la olla, le pone. No, ahí quedó bien. Ahí está bien. Madre. No, quiere pasar. Sí. Bueno, aquí de huevitos duros no van a creer que solo uno se vayan a comer, va. Yo eché 4. Tampoco los va a contar, va. Ustedes fueron a la granja, va a traer huevos porque para todos los que traen. Mira que todavía tenían los huevos de los que vieron en la escuela, pues.
Aquí vamos a meter, aquí nadie se va a quedar con la gana, aquí todos van a comer. ¿Verdad? Ahora ve que 4 tomates vienen echados. Yo ya los tiraba, pensé que era, mire, pues nomás es que es todo. Falta el tomate, mira, para ver. Mira, a mí no me pregunten, yo no traje nada. Ustedes sabían lo que venía. Yo les dije, ahora les toca a ustedes. La bolsa sirve, por eso no la eché. Bueno, ahí ya se pusieron los huevitos y los tomates a cocinar. Mira bien ahí. Sí. Así es como se pusieron a cocer los huevitos y los tomates en la orilla del río, ¿va? Porque ahí está el río. Ya están. Y ya vamos a esperar a que se cosan y luego les vamos a enseñar aquí cómo la chef Álida lo va a preparar, porque a la chef ella lo prepara. ¿Le guste o no le guste? Lo bueno es que doña Neida es buena para cocinar, por eso dice ella que ella lo va a cocinar. Es que yo aquí soy la jefa. Óigansela, qué jefa esa. Ahí está. Bueno, entonces ahí vamos a seguir continuando con otro nuevo video. Adiós.